Den e fin di aña aki, laga nos reflekshoná riba lokual ta brinda nos pas, ta laga nos sinti amor i ta trese alegria den nos kurason. Ku kada dia nos por ta un mihó ser humano, dispuesto pa komprendé otro i traha huntu pa desaroyá un mihó Aruba. Ku atraves di gestonan yená ku kariño tur dia nos por sinti i brinda amor na nos próhimo. Ku nos por realisá ku e alegria den bida ta pa siña disfrutá di e kosnan simpel di tur dia. Bida ta un rato, p'esei ta bale la pena pa tur dia nos buska e pas, brinda e amor i trese e alegria den nos bida. Ku e ambiente di fin di aña inspirá nos pa yena nos hogarnan ku pas, amor i alegria. Bon Pasku i felis aña 2024!